Ngaahi māfimafi mo e ʻaloʻofa, ko e houa fakafiefia eni. Mau sio ki he kuohili ʻo ʻemau fononga, ʻikai ha laka pe ʻe tonu pe ʻoku fakafeangai e tau. Kae mohu atu, kae mamaʻo atu ʻa e ʻaloʻofa pea mo e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Fakahao ʻa ʻemau moʻui ʻo mau aʻusia mai ʻa e Sāpate ko hono tolu ʻo e māhina ko Sepitema. Māhina mahuʻinga eni ki he anga ʻemau fononga, ki he ngaahi faʻē pea mo e nofo fāmili. Pea ʻikai ngata pē ia ka ko e māhina pea mo hono faʻahitaʻu ʻoku ne fakamanatu kiate kimautolu ʻa e ngāue ʻoku fai ʻe he Laumālie ʻo e ʻAfiona maʻa kimautolu kae ʻumaʻā e māmani ʻoku mau nofo ai. Fai homau liliu mo homau fakafoʻou ʻo fai hokohoko ʻaho pē. Pea mau fakafetaʻi ai ki he ʻAfiona. Mau fakafetaʻi he ngaahi lelei kotoa pē kuo mau lave ai, mo homau ngaahi fāmili. Pea mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona he ʻofa ufoto kuo fai ʻe ho ʻAlo ko Sīsū, naʻe fai ʻe ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Foaki ʻene moʻui, ko e ʻuhinga ke mau lave monū ai. Pea ke mau aʻusia e faingamālie ko eni. ʻOku ʻoatu ʻemau manatu pea mo ʻemau fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau lotu ki he ʻAfiona, ko e ʻuhinga ko e kole fakamolemole ki he ʻAfiona, ko e kau angahala pē kimautolu. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe ʻufikaua pe fufuuʻi pē mei he fofonga ʻo e ʻAfiona. Pea mau ō mai, mau kau fakataha pea mo e punake, fakamaʻa kimautolu ʻaki e ivi ʻo ho taʻataʻa. Tuku ke fakamaʻa ʻīsopo kimautolu ʻaki e ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau lotu ke fai tāpuekina e kiʻi ngāue siʻi mo vaivai ʻoku mau hanga ke fai. Hoko e folofola ko ha meʻa ke ne hanga ʻo huluhulu homau hala, pea ke fakatoukatea e tānaki mo e tuʻutuʻuni. Ke hoko ʻa ʻemau lotu, ke hoko ʻa e folofola ko ha meʻa ia ke hoko ia ko ha fale ʻoku malu, ke mau hao ki ai ʻi he taimi faingataʻa ko eni. Tokoni mai ʻo fakamaama, poto e tangata ko e vale ki he ʻAfiona. Fakakakato ʻemau taʻekakato, fakaaʻu ʻemau tōnounou. He ko homau ʻOtua, ko e ʻOtua ʻo e kakato. Foaki atu ʻemau moʻui ni, ʻemau taʻetau. ʻOku kole kotoa e ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō muʻa ʻetau maʻu ʻa e ʻaho ni, pea ʻoku ou kole pē muʻa ke u hūfanga atu ʻi he fakatapu, talaʻofa fakakakato e lotu pea mo e fonua, pea mo e ngaahi fakatapu pē ia ʻoku tonu ke fakatapua. ʻAtu pē mei he platform ko eni. Pea kae ʻatā ke fai e kiʻi poupou fakalaumālie. ʻOku ou fakaʻamu pē ʻoku mou hao pē mei he ngaahi feituʻu ʻoku mou ʻi ai, pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Tautautefito ki he kāingalotu ʻo Konikoti, ʻa ia ʻoku tuʻunga ai ʻa e fai atu e fatongia ni pea mei he kiʻi platform ko eni ʻi he website ʻa e Siasi. Pea ʻoku tau fiefia ʻi heʻetau, neongo ʻoku tau fepulingaki, neongo ʻoku tau fepulingaki, ka ʻoku tau fehaʻaki pē ʻi he ope. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke aʻu atu ʻa e malanga ʻo e ʻaho ni kiate kimoutolu. Ko e lēsoni kuo fili ke fai mei ai ʻa e malanga ʻo e ʻaho ni, ʻoku hā ia ʻi he ʻIpiseli ʻa Sēmisi, pea ko e vahe 3, veesi 13 ki he vahe 4, veesi 3, mo e veesi 7 ki he 8. Lēsoni ko ia ʻa Sēmisi, vahe 3, ʻe lau pē mei he veesi 13, lele mei ai ʻo aʻu ki he vahe 4, hoko atu e vahe 4, ʻa ia ko e vahe 4, lau ai e veesi 3, pea hiki fakalaka mei he 3 ki he 7 ki he 8. Kole atu pē ʻa e faingamālie pea ke lava foki ʻo lau ʻa e lēsoni. Ko e kau ia ʻi he lēsoni mālie, pea ʻoku tau lolotonga lele mai foki ʻi he tohi ʻa Sēmisi, faʻa ngāueʻaki ʻetau ngaahi ako Tohi Tapu, pea ʻoku ou fakaʻamu pē naʻe tokoni ʻa ʻetau ngaahi ako Tohi Tapu ki he lava mahino ange ʻa e ʻipiseli ko eni ʻa Sēmisi. ʻOku ou fili ʻa e veesi 16, Sēmisi vahe 3 pea ko e veesi 16, ke fai mei ai ʻa e kiʻi malanga ʻo e pongipongi ko eni. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻIlonga ha potu ʻoku ʻi ai e meheka, mo e tangi ke tuʻu ʻatā, ʻoku ʻi ai e maveuveu mo e ngāue kovi fulipē. ʻIlonga ha potu ʻoku ʻi ai e meheka mo e tangi ke tuʻu ʻatā, ʻoku ʻi ai e maveuveu mo e ngāue kovi fulipē. Kaveinga: Ko Sētane he fāmili ko e ʻapi mamahi. Ko Sētane ʻi he fāmili ko e ʻapi mamahi. Ko e kiʻi hiva ko eni ʻoku tau faʻa hiva talu ʻetau lautohi faka-Sāpate, talu ʻetau kei iiki. Pea ʻoku pehē ʻe he kiʻi hiva, ko Sētane, ko Sīsū ʻi he fāmili, ko e ʻapi fiefia. Ko Sētane ʻi he fāmili, ko e ʻapi ʻoku mamahi. Lolotonga ʻetau fakakaukau ki he kiʻi hiva mo e kaveinga kuo fokotuʻu, ʻoku pehē mai ʻe he veesi, ha potu pē ʻoku ʻi ai e meheka mo e tangi ke tuʻu ʻatā, ʻoku ʻi ai e maveuveu mo e ngāue kovi kotoa pē. ʻA ia kapau ʻoku ʻiate kita e meheka mo e tangi ke tuʻu ʻatā, ʻoku ʻiate kita e meʻa ʻoku ui ko e maveuveu, pea ʻoku ʻiate kita e ngāue ko e kovi fulipē. Pea kapau ʻoku ʻi ai e meheka, pea kapau ʻoku ʻilo e meheka mo e tangi ke tuʻu ʻatā ʻi he siasi, pea ʻoku ʻilo ai e maveuveu mo e ngāue kovi fulipē. Tatau pē he fonua. Kapau ʻoku ʻilo e meheka pea mo e tangi ke tuʻu ʻatā, pea ko e fānau tama ʻa e meheka ia mo e tangi ke tuʻu ʻatā, ko e moveuveu pea mo e kovi fulipē. ʻA e vahe konga ua e malanga, konga ʻuluaki, te u talanoa ki he meʻa ʻoku ui ko e meheka. Ko e konga hono ua te u talanoa ki he meʻa ʻoku ui ʻe he veesi folofola ko eni, ko e tangi ke tuʻu ʻatā. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ke foʻou ki ha taha ia ʻa e lea meheka. ʻA ia ko hono ʻai ʻe taha kapau te tau fehuʻi, ko e hā e ʻuhinga ʻo e lea meheka? Tau ʻilo pē tautolu. Ka ko e hā nai hono ʻuhinga? Ko e meheka ʻoku ʻikai ko ha lea lelei. Pea ko e ʻuhinga e meheka ia, ko e taimi ʻoku te nofo ai pea te sio ki he meʻa ʻoku lelei, pea tafunaki leva ʻi hoto loto, neongo ʻene lelei, ka ʻoku kovi pē meʻa ko ia. Ko e ʻuhinga ko e faʻahinga meheka ʻoku te maʻu. Pea ʻoku ʻikai ke ngata pē ai e meheka ia. ʻOku toe aʻu atu ia ki he tuʻunga ʻoku te loto kita ke fai e meʻa ʻoku kovi ki he tokotaha ko ē ʻoku te meheka ki ai, pe ko e hā e meʻa ko ē ʻoku te meheka ki ai. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ngata pē heʻete sio, Pea tākiekina ai pea mo hoto loto ke te nofo tāufehiʻa ki he meʻa ʻoku lelei ki he tokotaha ʻo hoto kaungāʻapi. ʻOku ʻikai ke ngata pē ia ai, ka ʻoku toe hanga ʻe he meheka ia ʻo tekeʻi kita ke te ʻalu kita ʻo fai ha meʻa ki he tokotaha ko ē ʻoku te meheka ki ai. Tatau ai pē ia pe lavea ai. Tatau ai pē ia pe hoko ha faʻahinga faingataʻa ki ai, naʻa mo e mate, ʻoku lava ʻe he meheka ia ʻo fai e ngāue ko ia. Fēfē talanoa ko ē ʻi he Tohi Tapu? ʻA e talanoa ko ē ʻo ʻEpalahame. ʻA e meheka ko ē ʻa Sela kia Hekaʻā. ʻA ia ko Hekaʻā ko ʻene fefine sevāniti, ʻa ē naʻe fānau kia ʻEpalahame. Pea ko e meheka ko ē ʻa Sela pea ne fekau ʻa ʻEpalahame ke ʻave naua ki he toafa ke nau mate ai. Ke sio ki he meʻa ʻoku ui ko e meheka. ʻIkai ke ngata pē ia heʻene sio kia ʻIsimēli ko e foha ia ʻo ʻEpalahame. Toe loto ʻa Sela ia ke ʻave ʻa ʻIsimēli mo ʻene faʻē, ʻave ʻo fakaheki. Kapau te na mate ai pea sai pē ia. Sio ki he meʻa ko ē ʻoku ui ko e meheka. Fēfē taimi ko ē naʻe lavameʻa ai ʻa Tēvita? Pea meheka e loto ʻo Saula. Naʻe ʻikai ke ngata pē he meheka ko ē ʻa Saula, kae kumi holo ʻe Saula ʻa Tēvita ke tāmateʻi. Ko e meʻa ia ʻoku ui ko e meheka. Fēfē ʻa e talanoa ko ē ʻi he Tohi Tapu ʻo fekauʻaki pea mo e fānau ʻa ʻIvi mo ʻĀtama? ʻA e hanga ʻe Keini ʻo tāmateʻi ʻa ʻĒpeli, ko e ʻuhinga ko ʻene meheka, ko e tali ʻe he ʻOtua ʻa e feilaulau ʻa ʻĒpeli. Pea hanga ai ʻe Keini ʻi heʻene meheka ʻo tāmateʻi hono tokoua moʻoni. ʻA ia ko e ʻuluaki tāmate ia naʻe hoko ʻi māmani. Ko e ʻuluaki tāmate ia, ʻuluaki meʻa naʻe hoko ʻi he hū ko ē ʻa ʻĀtama pea mo ʻIvi ki tuʻa pea mei Palataisi. Ko hono tupuʻanga ko e meheka. Siasi, fēfē e ngaahi maumau? Siasi, ko e ʻaho ni, kuo lahi ʻa e moveveu, kuo lahi e māvahevahe, fetuʻusi. Kapau te tau kumi ke ʻilo ko e hā hono ʻuhinga, ʻoku kau e meheka ai. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha siasi ʻoku māvahevahe, ka ʻi ai ha siasi ʻoku fekoloʻaki, ka ʻi ai ha fāmili ʻoku fetuʻusi, ʻe kumi pē ia ʻo ʻilo ʻoku ʻi ai e kaunga ki ai ʻa e meʻa ko eni, ko e meheka. Talangaʻi foki taimi ko ē ʻa e fuhu ko ē ʻa Toloa pea mo ʻAtele, pea fiu fakakaukauʻi pe ko e hā koā e meʻa ʻe solovaʻaki. Nautolu ko ē naʻe ako ʻi Toloa mo ʻAtele, te nau ʻilo pē nautolu naʻe ʻi ai e meʻa ko e meheka ʻi he vā ʻo e ngaahi ʻapiako. Tau fakafetaʻi kuo aʻu mai ki he ʻaho ni kuo lava faitoʻo. Pea ʻoku sio ʻoku nau fakakaekae fakataha, nau ngāue fakataha. ʻA ia ʻoku kailoa e meheka. Ko e taimi ko ē, naʻe ʻikai ke te loto kita ke te sio atu ki he tama ʻAtele ʻoku laka ange ia kita, ʻoku tafunaki ange pē. Pea ko ʻene ʻalu pē ki he ʻakapulu, pea ne tō, ko e lahi ko ē e meheka fuhu. Ko e toe ʻasi ko ē mo e fanga kiʻi tamaiki fefine ʻoku kau mo ia, he tafunaki e meheka. Pea ko e fakatuʻutāmakiʻanga e fakakaukau ko ē ʻo ʻAmelika. He kuo aʻu atu pē ia, kuo aʻu atu pē ia ki he taimi te ne fakatonuhiaʻi pē kita ʻete hanga ʻo fakapoongi ha taha. Naʻa tuku hifo ha taha ki lalo. Fakaʻauha ha koloa ʻa ha taha, mo e moʻui ʻa ha taha. Ke fakatuʻutāmaki ʻa e meʻa ko ē ʻoku ui ko ʻAmelika. Mou sio. Kei moʻoni e kiʻi kaveinga ko eni mo e kiʻi hiva ko eni. Ko Sētane ʻi he fāmili, ko e ʻapi mamahi. Pea ko e ʻuhinga ʻoku pehē ʻe Sētane, he ko e ʻulungaanga eni ʻo Sētane, ʻa e meʻa ko ē ko e meheka. Naʻa ne meheka hono hanga ʻe he ʻOtua ʻo faʻu ʻa māmani. Pea ʻave ki ai e ongo ʻuluaki ongo mātuʻa. Pea moveu ʻa Palataisi. Pea ʻoku kei tuʻu ʻa Sētane mo e meheka ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Tonu ke fakatokanga. Kapau ʻoku ʻia koe ʻa e loto meheka, ʻe lava ʻe Sētane ke veu ki ho fāmili, ke veu ki hoʻo moʻui. Kiʻi fakakaukau hono ua, ko e tangi ki he tuʻu ʻata. Mālie hono hanga ʻe Sēmisi, hanga ʻe he kau liliu Tohi Tapu ʻo fakalea hono fakalea, mālie hono hanga ʻe he kau tohi, mālie ʻa e tangi ki he tuʻu ʻata. Ko e tangi ki he tuʻu ʻata ko ʻete vivili ke fai pē meʻa ʻa ē ko ē ʻoku sai kia kita. Fai pē meʻa ko ē ʻoku te fakakaukau ki ai. ʻOku te vili taʻeʻunua pē ke tuʻu ʻete fakakaukau. ʻOku te tangi ke tuʻu e meʻa ko ē ʻoku te loto ki ai. Ngāueʻaki e lea ko e siokita. Mahino ange. ʻOku siʻisiʻi ʻete toe sio holo ʻa kita ki he kakai. Pe ko ʻete sio holo ki hoto fāmili. Ko e hā pē meʻa ʻoku tonu kia kita, ko e hā pē meʻa ʻoku lelei kia kita, ko e meʻa ia ʻe fai. ʻA ia ko hono ʻai ʻe taha, ʻoku te fakamuʻomuʻa ʻe kita hato kita ʻi he meʻa kotoa pē. Pea heʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe tonu kia kita kapau ʻikai fekauʻaki mo kita. Kapau fekauʻaki meʻa ko ia mo ha toe taha, pea ʻoku te tangi pē kita ke tuʻu e meʻa ʻoku te fakakaukau ki ai. Ko e tangi ki he tuʻu ʻata. ʻOku ou lava ʻe au, ko e tangi ki he tuʻu ʻata, ʻoku hangē kiate au ko e tokāteline ia ʻa e tēvolo. Ko e tangi ki he tuʻu ʻata, ko e kau ia he ngaahi tokāteline ʻa e tēvolo. Pe ko hono ʻai ʻe taha, ko e ngaahi meʻa kuo akoʻi ʻe he tēvolo. Fakatokangaʻi e talanoa ko ē ʻi he kosipeli ʻo e uike kuo ʻosi. Talaange ʻe Sīsū kuo pau ke ʻalu ki Selusalema, pea tāmateʻi, pea fakamamahiʻi, pea pekia, pea toetuʻu. Hanga ʻe Pita ia ʻo ui ʻa Sīsū, ʻo tafuluʻi ʻa Sīsū, pea ne talaange, heʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia, heʻikai ke hoko e meʻa ia ko ia. Tali ʻe Pita, Sīsū, heʻikai ke ke pekia koe, heʻikai ke ke mamahi koe. Pea hanga leva ʻe Sīsū ʻo talaange, Pita, tuʻu ki mui Sētane. He ko e meʻa ʻoku ou sio ki ai ʻi hoʻo fakakaukau, ʻoku ke sio koe ia ki he tokāteline ko ē ʻa Sētane ʻoku ui ko e tangi ke tuʻu ʻata. Ke tangi pē koe ke tuʻu hoʻo fakakaukau. Ko e tangi pē koe ia heʻikai ke hoko ha meʻa ia. Ko e faʻahinga fakakaukau fakaetangata, ko e faʻahinga fakakaukau e poto fakaetangata, ko e tokāteline ia ʻoku ne hanga ʻo poupouʻi e meʻa ko ē ko e tangi ke tuʻu ʻata. ʻOi kau Kalisitiane, ʻi he ʻaho ni, ʻoku nau tangi ke tuʻu pē e meʻa ʻoku nau fakakaukau ki ai. Tangi ke Ko e faʻahinga moʻui, ko e faʻahinga moʻui ʻoku hanga ʻe he sōsaieti ʻo tafunaki, hanga ʻe he sōsaieti ʻo ʻoange maʻa ʻetau fānau, pea ʻoku ne ʻomai maʻa kitautolu he taimi ʻoku tau mai nofo muli. ʻA ia ko e faʻahinga fakakaukau, ko e moʻui ko ē, ko e ngāueʻi, takitaha ngāueʻi pē ʻene moʻui. Ngāueʻi pē silini ke ʻete meʻa pē ʻata. Pea ʻoku ʻikai ke kau mai ha taha ia ʻi haʻate meʻa. ʻA ia ko e faʻahinga tauʻatāina. Ko e tangi ke tuʻu ʻata, ko e faʻahinga tauʻatāina. ʻOku sio ko ē ʻi he laka ko ē, ko ē ʻi he kumi e tauʻatāina pea mo e totonu ʻa e tangata. Fai ko e kau laka ko ia. Ko e tangi ia ke tuʻu ʻata. Lolotonga ʻoku mate kakai tākoto falemahaki pea ngāue kau neesi mo e kau toketā houa fā lolotonga ʻenau faingataʻaʻia kuo tuʻu hake. Kuo tuhu ange e laka ko eni kapau ko e laka kakai taʻelotu. Ka naʻe ʻi ai e fuʻu kau lotu ai naʻa nau laka ai ko e ʻuhinga ko e pehē, ko e ʻekeʻi ʻenau tauʻatāina. Nau tangi ke tuʻu e meʻa ko ē ʻoku nau pehē, ko ʻenau right. ʻOku ou fakaʻamu ke fakamanatu atu. Ko e tauʻatāina ko ē naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua. ʻOku ʻalu fakataha pē ia mo e ʻofa. Pea te mou foki ʻo lau ʻa Kalētia vahe 5 veesi 13 ki he 15. ʻOku talanoa ai ʻa Paula, heʻikai ke lava ke mavahevahe ʻa e tauʻatāina kuo foaki pea mo e ʻofa. He kapau ʻe ʻalu tokotaha e tauʻatāina, te ke tangi ke tuʻu pē hoʻo fakakaukau. Ka kapau leva ʻoku ʻalu fakataha ʻa e tauʻatāina pea mo e ʻofa. Pea ʻoku ʻuhinga ia ki he meʻa ko eni. Neongo hoʻo tauʻatāina, ke fai pē ko e meʻa ʻoku ke loto ki ai, pe fai meʻa ʻoku ke tui ki ai. ʻOku hanga ʻe he ʻofa ʻo fakamanatu atu kia koe ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻoku faingataʻaʻia mo ia. Pea e tokotaha ia ʻoku ne fiemaʻu e tokoni. Pea ʻe lava ke taʻofi ʻa e meʻa ko ena ko ē ʻoku ke tauʻatāina ki ai ke fai, ko e ʻuhinga ko e ʻofa. ʻOku ʻalu fakataha maʻu pē e tauʻatāina pea mo e ʻofa. Neʻineʻi ke hanga ʻe Sīsū ʻo ngāueʻaki ʻa e ʻofa, ko e lao ia ʻo e moʻui. Ko e lao ia ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOfa ki he ʻOtua, ʻofa ki he kaungāʻapi. He ʻuhinga ko e ʻofa ko ia, te ne lava tokoniʻi hoʻo tangi ke tuʻu ʻata, hoʻo tangi ki hoʻo right, hoʻo tangi ki hoʻo totonu, hoʻo tangi ke tuʻu ʻaʻau. Ke tuʻu pē hoʻo fakakaukau. ʻOku hanga ʻe he ʻofa, pe ko e lao ʻo e moʻui, ʻo fakamaama ʻa ʻete tauʻatāina. He kapau ʻe ʻikai ʻa e ʻofa, ʻoku te tauʻatāina pē he hūfanga he fakatapu. ke tukuange pē hotau mali ke te ʻalu pē kita ia. ʻOku te tauʻatāina pē kita ia ke te ʻalu tau pehē ʻo tāmateʻi ha taha. ʻOku te tauʻatāina pē kita ia ke te fai meʻa pē ia ʻoku te fie fai ʻe kita. He naʻe ʻi ai ʻete totonu, tauʻatāina pē kita ke te ʻalu taʻehuhu holo pē kita. Ko e tauʻatāina fē ia? ʻOsi ko e tauʻatāina ko ē naʻe foaki ʻe he ʻOtua ʻia Kalaisi, naʻe fai ʻaki ia e ʻofa. Pea ō ua ʻa e tauʻatāina mo e tangi ki he tuʻuʻatā, kuo pau ke ʻalu fakataha ia pea mo e ʻofa. He kapau ʻe ʻikai, ʻe hanga ʻe he tangi ki he tuʻuʻatā, ʻe meʻangāueʻaki ʻe Sētane, pea te ne maumauʻi ʻa e ngaahi nofo. ʻA eni pē ko ē ʻoku hoko ʻi hotau māmani ʻi he ʻaho ni. ʻIkai ke ngata ai, te ne maumauʻi e fāmili. He ko e tangi ki he tuʻuʻatā ʻi he fāmili, ko e fāmili mamahi ia. Ko e tangi ki he tuʻuʻatā, ko e tefitoʻi ʻulungaanga ia ʻo e moʻui taʻefakaʻotua. He ko hono ʻai e taha, ko hono fehangahangai ʻo e tangi ki he tuʻuʻatā. Ko e tangi ke te ʻofa ki he tokotaha kotoa pē. Ko ʻete ongoʻi ʻoku te ʻofa. Ko ʻete ongoʻi ko ʻete moʻui ke tokoni. Kapau ʻe ʻi ai ha lelei ʻikai ke fai, ʻoku tangi hoto loto. Ko ʻene ʻikai pē, kuo ke tangi ki he tuʻuʻatā. Pea ko e lau ʻa Sēmisi, ka ʻi ai ha feituʻu ʻoku ʻi ai e tangi ki he tuʻuʻatā, tangi ke tuʻu hoʻo fakakaukau, tangi ke tuʻu pē meʻa ʻoku ke tui ki ai mo e meʻa ʻoku, ko e feituʻu ia ʻo e moveuveu pea mo e kovi fulipē. Siasi, fakamāpopo e malanga ʻo e ʻaho ni. Ko e meheka mo e tangi ki he tuʻuʻatā, ko e tupuʻanga ia e kovi kotoa pē. Ko e tupuʻanga ia e maveuveu kotoa pē. Taimi moʻoni e kiʻi kaveinga ʻoku ou tuʻu. Ko Sētane, ko meheka mo tangi ki he tuʻuʻatā ʻi he fāmili. Ko e fāmili ia ʻoku mamahi. Fokotuʻu atu ʻa e konga hono ua ʻi he kiʻi hiva ke tokoni ki he fakalaulauloto ʻoku tau fai ʻi he ʻaho ni. Ko Sīsū ʻi he fāmili. Ko e ʻapi ia ʻe fiefia. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e meheka, pe ko e tangi ki he tuʻuʻatā ʻi he lao e lotu ʻa e ʻOtua, ʻa ē naʻe fakahā ʻi hono ʻAlo. ʻĒmeni.